piˇ leh maˇ gaˬ la kaꞈ yawˇ hui ve awˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpaˆ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve hkeꞈ nyiˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e le. Hkeꞈ nyiˇ law k'o, kuˉ nawˬ-e cuˇ cawˬ le saˍ Siˉmonˍ, chi beuꞈ ngaˬ hui พิเศษ te leh hkehˍ piˇ awˬ moˍ gaˬ ve hk'e le ve, te miˬ te ve awˬ yanˇ pa taw leh chi mehˍ tiˉ gaˬ la law le. Te k'o, บ้านดอยพัฒนา saˍ lonˉ ca uiˍ maˇ gaˬ la sheˍ law le yoˬ. Te k'o, เซี่ยงไฮ้ Emmanuel le saˍ lonˉ Daˍviˆ, awˬ lawn chi yawˇ ve yehˬ shiˍ ma chehˇ ve laˇ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ teˇ chi awˬ hk'e yoˬ. Pawˆ hkeꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo le, hkeꞈ shehˆ awˬ hk'aw lo laˬ ve โฆษณา cuˇ cawˬ Paˍ kaꞈ cuˇ cawˬ, Paˍ kaꞈ cuˇ cawˬ le. Nyi g'a laˬ ve saˍ laꞈ, nyi kawˆ diˬ leh saˍ laꞈ uiˍ hk'e leh, yawˇ ve saˍ laꞈ Sawˉluꞈ le, แม่น้ำขุ่น le, แม่น้ำขุ่น saˍ laꞈ Sawˉbaˍ, ห้วยชมพู saˍ laꞈ Caꞈ u, แม่น้ำขุ่นเหนือ le, แม่น้ำขุ่นเหนือ ngaˬ Yoˇnaˆ le, saˍ laꞈ Yoˇnaˆ le, meh taˉ nawˬ-e, saˍ laꞈ Lawˇ lawˇ g'uˇ leh saˍ laꞈ Daˍyeˍ le, gaˬ la ve, awˬ hkeꞈ shehˆ ve chi ma, saˍ laꞈ meh hpaˇ lehˬ, meh hpaˇ lehˬ le, saˍ laꞈ Caꞈ daꞈ leh yawˇ ve yehˬ shiˍ ma le, te k'o, ห้วยป่าเป้า saˍ laꞈ Lawˇ pawˇ ve a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le. Te k'o, hkeꞈ ve awˬ hoˉ naˬ laˬ ve yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ cawˬ g'a shiˍ daꞈ pa taw leh le, hkeꞈ awˇ ve awˬ k'ai, hkeꞈ awˇ gaˬ la ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hkeꞈ awˇ law k'o le, hkeꞈ awˇ ve awˬ hoˉ naˬ yaꞈ nyi teˇ chi saˍ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ, saˍ lonˉ Caˬ hkui, saˍ lonˉ Caˬ bon leh saˍ laꞈ Paˍtiˍhpaˍ leh saˍ laꞈ Saˍmoˍeˍ a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le, hkeꞈ awˇ law hk'aw lo laˬ ve hkeꞈ awˇ peuˬ a law k'o, hkeꞈ hkawꞈ, hkeꞈ hkawꞈ gaˬ la ve Nawˉ hkiˇ-oˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ le saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve le saˍ laꞈ maˇ jaˇ pa taw leh saˍ laꞈ Nawˉ hkiˇ-oˉ k'o a ciˉ tuˬ a le, a ciˉ tuˬ a le, paˍ hk'a kaꞈ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le saˍ laꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ na tiˉ cawˬ saˍ laꞈ ca neˉ, a lo chehˇ le laˇ, maˇ na tiˉ cawˬ saˍ laꞈ ca neˉ gaˬ la ve yoˬ. Cuˇ cawˬ hk'oˆ lo laˬ k'o, gaˬ la ve naˍ le. Hkeꞈ ngaˇ le, hkeꞈ ngaˇ saˍ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ ve na saˍ yawˇ yehˬ shehˍ ma laˬ pa taw le. Hk'e k'o, Nawˉ g'aw deh cuˇ cawˬ le, ngaˬ hui saˍ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma le yawˇ geh gaˬ la ve le, a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le, hkeꞈ ngaˇ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve saˍ laꞈ hpu shiˍ leh yawˇ ve liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le. Yaˇ le k'o, teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le, chaw lonˉ yoˬ ve yawˇ ma le. Hk'e k'o, hkeꞈ shehˆ hk'aw lo ve hoˇ yawˇ ve ha lehˬ ve kawˆ te saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ Biˇliˍ, saˍ laꞈ Biˇliˍ laiˉ g'aˇ cawˬ pa taw le, jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hpaˇ a ciˉ te laˬ ve teˇ pawˆ teˇ na k'o saˍ laꞈ le k'o, a ciˉ haꞈ yuˬ laˇ shaˍ. Saˍ laꞈ Lonˉ le, suh peuˬ saˍ laꞈ Lonˉ naˆ htaˇ siˆ hk'e yawˇ yawˇ cuˇ la sheˍ le, yawˇ geh laˬ ve cawˬ ma le. Hk'e k'o, hpaˇ nyiˇ hk'aw lo gaˬ la ve cuˇ cawˬ cawˬ ve yoˬ le. คริสตจักรพระครพระเจ้า le, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi aˉ vaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh gaˬ la ve a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ. ขอเชิญพี่น้องพระครพระเจ้านะครับ Peuˬ aˉ k'o, cuˇ cawˬ teˇ maˬ cawˬ sheˍ le, hpaˇ nyiˇ gaˬ la ve น้ำพุแห่งชีวิต อาจารย์นีนะครับ ขอเชิญครับ น้ำพุแห่งชีวิต Hpaˇ nyiˇ shawˉ gaˬ la ve ครูศาสนาอดิศักดิ์ นามา leh yawˇ geh lo laˬ ve saˍ laꞈ Lonˉ Yeˍraˍmiˆ le, สันติสุข cuˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ seˍ liˇ htaˇ gaˬ la ve naˍ, seˍ liˇ htaˇ maˇ g'a gaˬ la lawˬ le. K'awꞈ caˉ leh, Htaiˇ saˍ hpa hk'aw lo laˬ ve หน่วยงานพัฒนาและบริการสังคม le, saˍ laꞈ Lonˉ Hteˇ Liˇ yawˇ ผู้อำนวยการหน่วยงาน chehˇ ve yoˬ le. Hk'e yawˇ geh gaˬ la ve saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le, Caˬ hkaˇ bon laꞈ sheh teˇ taˇ g'aˇ le, yawˇ geh k'awꞈ gaˬ la teˇ g'aˇ Caˇ suhˍ bon, Caˇ suhˍ bon, yawˇ หน่วยงาน chi awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh gaˬ la ve saˍ laꞈ lonˉ ดร.อภิเดชชัย ราชา พ yawˇ ประธานภารกิจการอภิบาลและเผยแพร่ และประธานภาคที่หนึ่ง chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ geh teˇ geh gaˬ la ve ผู้ประสานงานคริสตจักรภาคที่หนึ่ง awˬ meh maˇ nawˇ le. วุฒิชัย แล้วก็ yawˇ geh gaˬ la ve ผู้ปกครองวีรพงษ์ leh yawˇ k'oˆ saˍ laꞈ caˬ leh, saˍ laꞈ caˬ leh, saˍ laꞈ caˬ leh, awˬ meh chehˇ pa ma naˬ meh le maˇ nawˇ le. Yawˇ k'o k'awꞈ maˇ jaˇ sheˍ leh chi, k'oˆ jaˇ k'o jaˇ ve, maˇ jaˇ ve k'o, yawˇ k'o chi teˇ hpaˍ lo gaˬ la ve คริสตชนพิเศษ ve k'awꞈ piˇ a ve เจ้าหน้าที่ hpaˇ law k'o, saˍ laꞈ ma mehˆ mehˍ leh saˍ laꞈ อนุวัฒน์ teˇ caˇ chi hk'e laˇ sheˍ le. Yawˇ k'o law k'o, a chi leh kawˇ kaˇ mawˬ ve a shaˉ leh a shaˉ chi tiˉ hpawˇ te chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma iˉ kaˇ maˇ gaˬ la law le. Hk'e k'o คริสตชนพิเศษ อาจารย์ฟิลิป สิงห์กอ อาจารย์ฟิลิป Hk'e k'o, อาจารย์สุวิทย์ leh อาจารย์นิตยา leh มูลนิธิพระคุณแสนดี a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ pawˆ lo awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ jaˇ ve le. Hk'a dehꞈ kuˬ piˇ taˍ ve, พิเศษ kuˬ piˇ a ve saˍ laꞈ lonˉ suhˍ poˇ leh yawˇ ve awˬ yaˇ leh Doctor Ming Ho ve le k'o saˍ laꞈ lonˉ Doctor Ming Ho tuˬ laˇ sheˍ. Te leh ngaˬ hui ve สอบต mvuhˬ kaˉ leh ngaˬ hui ve ฝ่ายพัฒนา hpawˇ chehˇ ve le, awˬ nyi paˍ tuˬ laˇ sheˍ le, te a law k'o le, อบต te a ve yoˬ le. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la teˇ g'aˇ laˬ ve le k'o, suhˍ hpaˇ chi ve teˇ g'aˇ, อาจารย์สมชัย สมชัย le. Hk'e te leh ngaˬ hui บ้านพระราหู ve paˍ paˇ-oˬ, gaˬ la อาจารย์สุชาติ gaˬ la ve yoˬ le, htaꞈ piˇ a le. Hk'e k'o teˇ moˍ mehˆ k'oˆ laˇ awˬ lawn gaˬ la ve, bon yehˬ te laˇ ve chaˇ ve, hk'e k'o chaˇ nawˉ, teˇ g'aˇ chaˇ nawˉ ve, chaˇ nawˉ ve, hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui peuˬ mawˬ deuˬ nyiˇ teˇ cawˬ saˍ laꞈ gaˬ la laˇ. Eˬ, chi teˇ to a nyi le, saˍ laꞈ ma le, saˍ laꞈ ma na yawˬ, aˉ pawˇ te yoˬ ve, gaˬ la ve na sehˉ saˍ va teˇ cawˬ, a ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ, saˍ caˬ g'aˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ce le, saˍ caˬ g'aˇ yawˇ tuˬ gaˬ la ve le. Yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ a ciˉ cawˬ ce le ngaˬ hui saˍ caˬ g'aˇ hpaˇ chawˇ ve laꞈ sheh htaˇ pehˇ le yoˬ. Hk'e k'o, gaˬ la ve ngaˬ hui g'uˇ jaˇ ve kehˉ nawehˬ Pawˇluꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ teˇ ca le. A ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ teˇ ca le. Ka nyi le k'o, uiˍ la teˇ pawˆ le. Hk'e k'o, bon jaˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le, teˇ geh laꞈ sheh taˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ maˇ taˍ le. Tawˇ yaw leh haꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ cawˬ pa htaˇ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, meh k'oˆ laˇ tuˬ yaˇ mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve htaˇ, gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ leh shuˍ le, saˍ ma na hk'aˇ bon kaꞈ gaˬ la ve yoˬ le. A ciˉ tuˬ leh laꞈ sheh a ciˉ htaꞈ haꞈ yuˬ pehˇ sheˍ le. maˇ kaˇ ve teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ. ได้ยินหรือไม่ได้ยิน ช่วยแชทบอกหน่อยนะครับ ช่วยให้เราได้ยินด้วยเนาะ ช่วยทราบด้วยว่าได้ยินไหม ขณะนี้ถ่ายทอดสดอยู่มาจากบ้านแม่ปูนล่างนะครับ อำเภอเวียงป่าเป้านะ เนื่องใน เนื่องในวันถวายขอบคุณพระเจ้านะครับ ถวายคริสตจักรนะครับ อาคารคริสตจักรเนาะ Kaˇ maˇ kaˇ leh teˇ peuˬ htaw laˇ le. Laˇ maˇ peuˬ, nyiˇ peuˬ a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh hk'e te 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 laˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ le k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ la chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ laˇ ve yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ chi ve teˇ maˬ g'a k'a k'awꞈ k'o, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hkeh leh, ve maˬ tuˬ ve saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ bvuhꞈ laˇ ve leh, liꞈ hkawˇ maˍ laˇ ve leh, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Bon yehˬ chi ve te ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e awˇ haˍ pa leh hkawꞈ, awˇ haˍ pa leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te ve yoˬ. Awˬ nyi a ca shuˍ law k'o hk'e, 126 nyi te ve le, te ve awˬ nyi ceh te ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw law k'o awˬ haˍ pa ca hk'awꞈ shawˍ law k'o hk'e hkawꞈ haˍ pa hk'e te taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw law hk'e te ve teˇ te ve chi awˬ hk'e bon yehˬ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e 126 nyi te taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw yaˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ taˍ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw law hk'e, bon lawˬ kuiˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a pa ve naˉ le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ law k'o kaꞈ, bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw law hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui kaꞈ yehˬ k'a bon lawˬ ve te a k'oˆ leh hk'e teˇ pawˆ teˇ yehˬ oˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve kaꞈ te laˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha sheh yuˬ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'e yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon yehˬ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'e bon yehˬ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh a laˬ hk'e awˇ ngaˇ naˇ hti ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ te ve awˬ lawn awˬ ha ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ mehˍ le, bon maˍ htaˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2026 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve bon yehˬ laiˉ g'aˇ mvuhˇ paˍ ma k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ maˇ tawˆ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, bon yehˬ te yaꞈ ve chi awˬ hk'e, teˇ laˬ shehˆ shehˆ te yaꞈ ve le. G'uiˬsha pa taw leh awˬ hk'e, teˇ laˬ shehˆ shehˆ ve awˬ hk'aw lo, a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh te g'a ve, chaw laiˉ g'aˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ laˬ teˇ laˬ hkawꞈ shehˆ teˇ laˬ suhˍ shehˆ hk'aw la ve leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ chi ve htaꞈ te g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh maˇ cawˇ maˇ hk'awꞈ daꞈ leh bon maˇ lawˬ ve k'o, bon yehˬ chi ve teˇ maˬ te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hk'awꞈ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ lawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo la tuˬ k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chaˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ve htaˇ teˇ g'aˇ le g'aˇ lawˬ leh, haꞈ yuˬ leh, laꞈ sheh htaꞈ tcuh gaˇ ve chaw hk'e, ngaˬ hui mawˬ ve hpaˇ maˇ le, keu laˇ shehˍ ma kaꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, hpaˇ maˇ keu laˇ paˍ le, hk'aw piˇ chi yehˬ hkuiˉ naˬ, chi ve mehˍ le, hpaˇ maˇ keu laˇ paˍ, yawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ kaꞈ yaꞈ nyi gaˬ la ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˉ leh leh ka awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ hkawˇ yaw ve awˬ yanˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ hkawˇ yaw tuˬ ve chi hk'e yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ law le. Teˇ g'aˇ k'awˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e, teˇ g'aˇ ve nyiˇ naˍ hti taˇ keu chi k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e te pa taw leh, yaw tuˬ ve chi suh dawˇ te a kaꞈ a ciˉ yuˬ cuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkawˇ yehˬ k'a ve hk'e hpeˇ te ve kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hiˉ moˍ cawˬ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, hiˉ moˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ maˬ hpu laˇ ve kaꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ te leh a ciˉ nyi sha leh a ciˉ te g'a ve teˇ maˬ te laˇ tuˬ yaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e hkawˇ yehˬ leh hk'e hpeˇ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ yuˬ k'oˆ maˇ g'a kaˇ leh maˇ g'a hkawˇ nawˇ daꞈ maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ bon maˍ laˇ shaˍ. Hkawˇ yehˬ k'a leh hk'e hpeˇ te tuˬ ve awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ lawn k'o teˇ moˍ k'o meh hpu lonˉ suhˉ, meh hpu lonˉ peˍ, vuiˬ kanˉ caˇ ve vuiˬ maˍ deuˬ leh ngaˬ hui Kaoˍliˇ kaꞈ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui htaˇ haˍ paˇ hkiˉ kuˉ nawˬ e leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yiˍ yaˇ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui paˇ hk'awꞈ paˇ caˇ oˬ le. Chi ve awˬ leuˉ a shu cawˬ sheˍ ve naˍ le. Yaꞈ nyi hkawˇ yehˬ peu laˇ ve teˇ moˍ moˍ ce yaˇ sheˍ ve naˍ, chi awˬ hoˉ naˍ cawˬ ve naˍ le. Maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui leh ka awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ te k'ai veuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon kuˬ hkawˇ g'aw leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ Pawˇluꞈ hk'e suhˍ paˍ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ meuꞈ meuꞈ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ hkui a ciˉ htoꞈ mvuhˇ laˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 84 maˬ ka naˉ 1 nyi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma dawˇ law ve le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hk'aˬ ma chehˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hk'awꞈ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan tuˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ g'a piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇ baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'aꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'aꞈ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Bon jaˇ. Teˇ hkui jehˇ leh bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ hpawˇ maˍ laˇ mehˍ. Teˇ le awˬ bon jaˇ le.